İsmim Nurcan Atalan Heliçke. Amerika'nın New York eyaletinde Skidmore College'da çevre bilimlerinde ders veriyorum. Aslen sosyal bilimciyim. 2007 yılından beri de yerel buğdayların korunması konusunda küçük üreticilerle beraber çalışıyorum. Bugün küresel ölçekte önemli tarımsal miras sistemleri konusunda konuşacağım. Bu konu kapsamında küresel ölçekte tarımsal miras sistemi için geliştirilen tanım, bunun sistemlerin seçimi için geliştirilen 5 adet seçim kriteri, Dünya Gıda ve Tarım Örgütü tarafından geliştirilen bu korumanın neden önemli olduğu ve bu hangi ilkeler çerçevesinde bu sınıflandırmanın geçerli olduğundan bahsedeceğim. Küresel ölçekte şu an pek çok ülkede tanımlanmış koruma alanları var. Bunlardan da 4 tane örnek vereceğim. Türkiye'de henüz tanımlanmış bir küresel ölçekte önemli tarımsal miras alanı yok. Ancak öneri olarak sunulmuş 6 alan var. Bunlardan da Karacadağ pirinci örneği üzerinde konuşacağım. Küresel ölçekte biyolojik çeşitliliğe ev sahipliği yapan, topluluk kullanımı sebebiyle zaman içinde çevreye adapte olmuş, sürdürülebilir kalkınma için önemli, güzelliği ve doğal kaynak kullanımı ile öne çıkan araziler ve arazi kullanım sistemleri ve bunların küresel ölçekte ekosistem değerleri yaratması Dünya Gıda ve Tarım Örgütü için 2002 yılından itibaren küresel ölçekte tarımsal miras sistemleri tanımının oluşturulmasına vesile olmuştur. Dünya Tarım ve Gıda Örgütü, aile çiftçiliğinin ve geleneksel tarım sistemlerinin karşı karşıya kaldığı tehditler nedeniyle bu programların, bu sistemlerin korunmasını, sürdürülebilir bir koruma getirilmesini ve sosyoekonomik kalkınmayı küresel düzeyde dengeli bir biçimde desteklemeyi amaçlamaktadır. Program, tehditlerin giderilmesi için gereken yolların araştırılmasını ve bu sistemlerden elde edilen sosyolojik ve ekolojik faydaların daha üst düzeye çekilmesine yardımcı olmayı amaçlamaktadır. Bahsedeceğim gibi şu an dünyanın pek çok ülkesinde küresel ölçekte tanımlanmış tarımsal miras sistemleri vardır. Bu sayının artması beklenmektedir. Atalarımızdan kalma bu tarım sistemleri günümüzdeki ve gelecekteki tarımsal yenilik ve teknolojilerin temelini oluşturmaktadır. Aynı zamanda kültürel, ekolojik ve tarımsal çeşitlilikleriyle bu sistemler iklim değişikliği ve çevresel değişime karşı bir güvence görevi üstlenmektedir. Küresel ölçekte önemli tarımsal miras sistemleri nasıl seçiliyor? Dünya Gıda ve Tarım Örgütü 2002 yılında bu sistemlerin seçilmesi için belli kriterler belirlemiş. Bunlardan ilki bu alanların gıda ve geçimlik güvenliğini sağlaması. İkincisi biyolojik çeşitlilik açısından önemli olması. Tarımsal biyolojik açısından hem zenginliğinin olması hem de tarımsal ekosistemler açısından fayda, değer sağlaması. Yerel olabilir, ulusal olabilir ve küresel anlamda. Aynı zamanda geleneksel bilginin varlığı ve devamlılığını sağlayacak faktörlerin varlığı da çok önemli. Birazdan da bahsedeceğim gibi küresel ölçekte önemli tarımsal miras sistemlerinin önünde kaybolması ve erozyonu için pek çok tehdit var. Bu da ayrıca bir konu olarak işlenecek zaten. Ama özellikle bu geleneksel bilgiyi ve sosyal, kültürel değerleri devam ettirecek bir topluluğun olması ve o topluluğun kendi içinde tutarlı bir şekilde devam ettirmesi çok önemli. Kültürel ve sosyal değerler dedik. Bu değerlerin sınıflandırılması, tanınması ve kuşaktan kuşağa aktarılması bu da sınıflandırmaya tabi. Ve son olarak sistem yapısal olarak değerlendiriliyor. Hem coğrafi yapı hem alan kullanımı hem de su kaynaklarının sürdürülebilir bir şekilde kullanımına verdiği katkılar Dünya Gıda ve Tarım Örgütü'nün bu değerlendirmesinde ve bir alanı küresel ölçekte önemli tarımsal miras sistemi olarak seçmesinde etken oluyor. 2005 yılından beri Dünya Gıda ve Tarım Örgütü tarafından 22 ülkede toplam 62 sistem küresel ölçekte önemli tarımsal miras sistemi olarak tanımlanmıştır. Halen 9 ayrı ülkeden 15 ayrı proje bu sınıflandırma için değerlendirilmektedir. Demin de bahsettiğim gibi amaç küresel ölçekte önemli olan tarımsal pratikleri, geleneksel bilginin korunmasını sağlamak, bu pratikler hakkında farkındalık yaratmak ve aynı zamanda tarımsal biyolojik çeşitliliğin hem günümüz kuşaklar için hem de gelecek kuşaklar için korunmasını sağlamaktır. Tarımsal miras bölgeleri dünyanın hem kültürel olarak tarımsal deneyim birikimini hem de kırsal kesimde yaşayan insanların deneyimlerini temsil etmektedir. Bu bölgeler, bu sistemler milyonlarca küçük çiftçiye sürdürülebilir şekilde çeşitli ürünler, yiyecekler ve refah güvencesi sağlamaktadır.
Tarımsal miras sistemleri hem sosyolojik hem ekolojik sistemler olduğu için ve bu sistemler bir arada geliştiği için yüzlerce yıldır kültürel ve biyolojik ilişkiyi ve bu sürecin devinimini temsil etmektedir. Ne yazık ki bu sistemler iklim değişikliği, ekonomik baskılar, sosyolojik baskılar nedeniyle yok olma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Küresel ölçekte önemli tarımsal miras sistemleri programı aynı zamanda bu tehditlerin belirlenmesini, ulusal ve küresel ölçekte bu tehditlerin hakkında farkındalık yaratmak ve bunların sistemik bir şekilde ele alınmasını da öne çıkarmaktadır. Küresel ölçekte önemli tarımsal miras sistemi 3 önemli prensip ilke çerçevesinde şekillenmektedir. Bunlardan birincisi topluluk bazlı fayda ve koruma ilkesidir. Küresel ölçekte tarımsal miras sistemlerini koruyanlar, bu sistemleri geliştiren ve kendi geçimlik kaynakları ile kültürel değerleri bu sistemlere dayanan kişilerdir. Bu sistemlerin uzun vadede korunması ve tarımsal biyolojik çeşitliliğin in situ olarak alanda korunması bu kişiliklerin esenliklerini korumadan mümkün olamaz. Yani eğer biz bu sistemleri korumak istiyorsak bu sistemleri oluşturan insanların hem somut olan kültürel değerlerini hem somut olmayan esenliklerini bir arada değerlendirmemiz ve bunları desteklememiz gerekmektedir. Kişilerin ve oradaki topluluğun esenliği ise dediğim gibi sadece biyolojik ve fiziksel varlıkların sağlıklı bir şekilde ele alınması ile değil, aynı zamanda kültürel değerlerin korunması ile de mümkündür. Küresel ölçekte önemli tarımsal miras sistemlerin korunması ile oluşacak bütün faydalar da bu program çerçevesinde öncelik verilen ilke çerçevesinde bu sistemleri oluşturan kişi ve topluluklara geri dönmelidir. İkinci önemli ilke tarımsal miras sistemlerinin adaptasyon kapasitesi ile ilgili. Bu sistemlerin adaptasyon kapasitesi, dayanıklılığının korunması ve uzun vadede sürdürülebilirliği için ekosistem ve kültürel değerlerin devamı gerçekten çok önemli ve bunların bir arada adaptasyonu ve bir arada devinimi çok önemli. Yani biz eğer bu sistemleri korumak istiyorsak sadece ekolojik değerleri ya da sadece sosyal değerleri değil, ikisinin bir arada devinimini ve adaptasyonu sağlayan bir sistem oluşturmalı ve bu ikisini bir arada korumalıyız. Üçüncü önemli prensip ise bu tehditlerin, bu sistemlere karşı yer alan tehditlerin nasıl eline alınacağı konusunda Dünya Gıda ve Tarım Örgütü bu program çerçevesinde bu tehditlerin küresel düzeyde önceliklendirilmesini, belli sözleşmeler ve öncelikler çerçevesinde eylem planlarına entegre edilmesini ve bütün sosyal ve biyolojik çeşitliliği etki eden tehditlerin bir arada ele alınmasını önceliklendirmektedir. Aynı zamanda bu tehditler hakkında farkındalık yaratmak, politikaları yeniden şekillendirmek, bu ekonomi politikaları olabilir, tarım politikaları olabilir, çiftçileri destekleyen politikalar olabilir, çevre koruma politikaları olabilir. Olumsuz faktörleri bertaraf etmek ve bu sistemlerin ve onları koruyan toplulukların dayanıklılığını artıracak eylemleri desteklemek ve bunun için uzun vadeli eylem planları oluşturmak çok önemlidir. Programın diğer öncelikleri de var. Bu bahsettiğim 3 temel prensip seçim kriterlerinin yanında temel faydalar, neyin öncelikli olarak korunacağı ve ekolojik sistemlerle sosyal sistemler arasındaki ilişkinin önemi üzerinde duruyor. Ama önemli olan konulardan bir tanesi de tarımsal miras sistemlerini koruyan grupların ya da toplulukların adaptasyonlarını kendi süreçlerine göre geliştirmeleri. Yani dışarıdan bir etki varsa bu etki karşılıklı güven ve karşılıklı dayanışma çerçevesinde şekillenmeli. Ve özellikle günümüzdeki kalkınma politikaları çerçevesinde koruma amaçlı ya da kalkınma amaçlı politikalar bazen yerel toplulukların değerlerini ön planda çıkarmaya çalışırken katılımcı yaklaşımları göz ardı edebiliyor. Burada önemli olan tarımsal mirasın devamını sağlayan kültürel değerler ve sosyal kurumlar uzun bir vadede geliştiği için ve esnekliğini kanıtladığı için oradaki topluluğun katılımını ve önemini yadsımadan bu eylem planlarının hayata geçirilmesidir. Küresel ölçekte tarımsal miras sistemlerinin korunmasını etkileyen prensiplerden bir tanesi de uzun dönem öncelikleri gerçekleştirmek için katılımcı sosyal öğrenme süreçlerinin desteklenmesidir. Mirasın korunma öncelikleri
değişimi etkileyen faktörlerin ortadan kaldırılması yönünde olmalı ve yerel toplumlar ile dıştan gelen aktörler arasında demin de bahsettiğim gibi karşılıklı saygı prensibine dayanan bir şekilde uygulanmalıdır. İnsanın temelli sosyal sistemler ve ekolojik sistemler arasındaki ilişkiyi bütüncül olarak ele almak, uzun dönemde sürdürülebilirlik, esenlik ve dayanıklılık prensiplerinin bir arada korunması için çok önemlidir. Yerel topluluklar bazen küresel, bölgesel, ulusal ve yerel ölçekte ortaya çıkan ekonomik, sosyal, ekolojik ve diğer değişikliklerin etkiliklerini anlamakta zorlanabilirler. Bu yüzden Dünya Gıda ve Tarım Örgütü bu miras sistemleri üzerindeki etkileri değerlendirmek üzere araştırma ve bilimsel çalışmaları da destekler ve bu süreçlere yerel toplumların katılımcı bir şekilde dahil olması için elinden gelen çabayı gösterir. Tarımsal miras sistemlerinin korunması için tarımsal biyolojik çeşitliliğin korunması esastır. Hem geçimlilik kaynaklarının korunması hem de ekosistem faydalarının gerçekleşmesi özellikle 21. yüzyılı şekillendiren hızlı değişime adapte olabilmemiz ve bu temelde koruma pratiklerinin geliştirilmesi için çok önemlidir. Demin de bahsettiğim gibi 22 ülkede belirlenmiş küresel ölçekte önemli tarımsal miras sistemleri bulunmaktadır. Şimdi bunlardan bölge bölge birkaç örnek anlatacağım. Bu sistemler resmi olarak tanınmış sistemler olup proje bazında olan ya da öneriler henüz bu sisteme dahil değildir. Bu konuda da Türkiye'deki örnekten bahsedeceğim. Avrupa Birliği sınırları içinde toplam 7 adet küresel ölçekte önemli tarımsal miras sistemi tanımlanmıştır. İtalya'da 2, İspanya'da 4, Portekiz'de 1 sistem tanınmıştır. İspanya'da tanımlanmış sistemlerden bir tanesi Taula del Senya, Valencia'da 27 belediyenin oluşturduğu, resmi bir kurumun öne sürdüğü ve 1000 yıldan yaşlı 5000 adet zeytin ağacıyla şekillenmiş bir üretim sistemi. Tarımsal sistem olarak antik zeytin ağaçları Territoria Senia, Avrupa'nın ilk tarımsal miras sistemlerinden biri olmuştur. Bu zeytinlikler hem binlerce zeytin ağacı, bunların hem diyet beslenmeye etkisi, hem ekolojik olarak, tarımsal biyolojik çeşitlilik olarak bölgeye uyumlu, agroekolojik şartlara uyumlu yerel türler olması, hem de zeytin çekirdeklerinin zeytinyağı üretiminde yenilenebilir enerji olarak kullanılmasından dolayı sosyal ve kültürel değerlerle ekolojik değerleri bir araya getirdiği için tarımsal miras sistemi olarak tanımlanmıştır. İspanya Tarım, Balıkçılık ve Gıda Bakanlığı bu oluşumu desteklemektedir. Coğrafyaları, tarihleri, dilleri, kültürleriyle birbiriyle bağlantılı bu 27 belediye ortak olarak bu alanların korunması için projeler geliştirmekte ve geleneksel bilginin korunması için de ayrıca projeler geliştirmektedir. 2009 yılına kadar bu bölge uzun süre terk edilmişti. Aynı zamanda dünyanın değişik yerlerinde de kırsal alanları tehdit eden kırsal nüfusun azalması, göç, kırsal alandaki iş gücünün azalması gibi faktörler bu bölgenin görece olarak az gelişmiş olmasını sağladı. Ancak bu gibi faktörler de bu zeytin ağaçlarının, antik zeytin ağaçlarının bu vakte kadar korunmasına bir şekilde vesile oldu. Bu arazilerin sahipleri belediyeler ile ve İspanya Tarım ve Orman Bakanlığı ile bir arada gelerek Territoria del Senya Birliği'nin kurulmasına vesile oldular. Bu amaçla da hem beslenme pratikleri hem agroekolojik değişim ve aynı zamanda da kültürel değerlerin korunması için beraber ortak proje üretiyorlar. İkinci örnek Yakın Doğu ve Kuzey Afrika'dan Cezayir'deki El Oued Vaha sistemi. Yakın Doğu ve Kuzey Afrika'da toplam 8 adet küresel ölçekte önemli tarımsal miras sistemi tanımlanmıştır. Cezayir'de 1, Fas'ta 2, Tunus'ta 3, Mısır'da 1, Birleşik Arap Emirlikleri'nde de bir tane tanınmış tarımsal miras sistemi vardır. Cezayir'de Gut Vaha tarımsal sistemi 15. yüzyıldan beri kurak çöl sistemine adapte olmuş. Çiftçilerin yeraltı sularını geleneksel bilgiyle kullanarak pek çok bitki ve hurma yetiştirdiği bir sistemdir. Bu sistem 2011 yılında Dünya Gıda ve Tarım Örgütü'nün tarımsal miras sistemine dahil olmuştur. Trude ve Anduan yerel toplulukları hurma ağaçları altında hayvancılık yapmaktadırlar.
Bu hayvancılık ve hurma ağaçları sistemi bir araya gelerek hem bu toplumların gıda güvenliğini sağlamakta hem de sulama ve su koruma sistemleri ile yetiştirilen bitkiler buradaki halkın yüzyıllar boyunca geliştirdiği marangozluk pratikleri sayesinde geçimlik kaynağı oluşturmaktadır. Bu bölge biyolojik çeşitlilik açısından çok zengindir. 800'den fazla hurma türü tarımsal biyolojik çeşitliliği temsil ederken çöl ekosistemine adapte olmuş evcil ve vahşi hayvanlar yerel bilgiyle korunmaktadır. Cezayir'deki Gudvaha sistemi suların yüzyıllar boyunca sürdürülebilir bir şekilde kullanımı ve çöl ekosisteminde bu sistemin geçimlik kaynaklarını ve gıda güvenliğini sağlaması açısından önemli olmuştur. Ancak yeraltı sularının azalması ve artan su kullanımı bu sistemi tehdit etmektedir. Suf bölgesinde yer alan ve yaklaşık 9500 tane olan gut sulama sistemleri günümüzde özellikle iklim değişikliğine karşı kurak ve yarı kurak sistemlerde tarımsal sürdürülebilirliğin sağlanması için önemli bir model oluşturmaktadır. Güney Amerika ve Karayipler'de ise yaklaşık 4 adet tarımsal miras sistemi tanımlanmıştır. Brezilya, Şili, Meksika ve Peru'da birer adet sistem tanınmıştır. Meksika'daki Chinampa sistemleri bazen yüzen bahçeler olarak da adlandırılır. Amerikan indigenous toplulukları tarafından yüzyıllardır kullanılan ve bugün de küçük çiftçiler tarafından başarıyla kullanılan eski bir yükseltilmiş tarla tarımı ve kanal sistemidir. Yerel hidrolojik ve iklim şartlarına tamamen adapte olmuş ve yılda pek çok defa ürün alınabilen bu sistem tarımsal biyolojik çeşitlilik açısından çok zengindir. 51 tane bitki tarımsal üretimde evcilleştirilmiştir. Aynı zamanda tıbbi bitki besin ya da liflerinden yararlanılan yaklaşık 96 çeşit yabani bitki yerel bilgi ile sosyal sistemlere dahil edilmiştir. Chinampa sistemi yüzyıllar boyunca yerel halkın artan gıda ihtiyacına cevap vermiştir. Çevresel ve teknik yönetim prensiplerini uygulayan yerel topluluklar hem farklı bitkilerin bir arada yetişmesini sağlamış hem de bu bitkilerin verimliliğinin devamına vesile olmuştur. Önemli özelliklerden bir tanesi de tarımsal miras sistemlerinde tarımsal biyolojik çeşitliliğin ya da pratiklerin zaman içinde durgun ve sabit kalmadığı, bunların sisteme adapte olduğu şeklindedir. Meksika yüzen bahçeler Chinampa sistemi içinde de tarih boyunca dönemler içinde üretilen bitkiler değişmiş. Üretilen bitkiler orada yaşayan kırsal ve yarı şehirli halkın ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde evrilmiştir. Bu sebeple de tarımsal miras sistemlerini biz zaman içinde sabit ve kültürel değerleriyle tek bir zamanda tek bir şekilde tanımlayamayız. Yerel topluluklar arazinin adil ve katılımcı kullanımı için kurumsal ve hiyerarşik yapılar geliştirmiştir. Meksika için özellikle bu sistemlerin devamlılığı çok önemlidir. Çünkü çok uzun yıllar boyunca geliştirilmiş topluluk bazlı ortak kullanım prensipleriyle bireysel mülkiyet hakları çerçevesinde yasal düzenlemeler bazen çelişkili kullanım pratiklerine sebep olabilmektedir. Ancak topluluklar bu miras sistemi içinde kendi geliştirdikleri sosyal kurumlara dayanarak doğal kaynaklara erişimlerini devam ettirmektedirler. Asya ve Pasifik'te 8 ülkede toplam 40 adet tarımsal miras sistemi tanımlanmıştır. Çin'de 15, Japonya'da 11, Güney Kore'de 5, İran'da 3, Hindistan'da 2, Bangladeş'te 1, Filipinler'de 1, Sri Lanka'da 1, Cammu ve Kaşmir bölgesinde de bir adet tarımsal miras sistemi tanımlanmıştır. Çin'in Dong pirinç ördek balık sistemi monokültür pirinç yapısından ziyade entegre edilmiş ekosistem hizmetleri ve birlikteliği anlatmak ve bu sistemin hem gıda güvenliği hem de geçimlik güvenliği sağlamaktaki önemini vurgulamak açısından çok önemlidir. Pirinç ördek balık ve pirinç balık sistemleri bazen eğrelti otlarıyla ilişkili azot bağlayıcı bakterilerle birlikte ekolojik olarak yoğun üretimli bir alan kullanımı sunmaktadır. Bu sistemler Güneydoğu Asya'nın pek çok ülkesinde sürdürülebilir olduğu kanıtlanmış önemli tarımsal, ekolojik, kültürel sistemlerdir. Çin'in dağlık Guizhou bölgesindeki Gonjiang yarı özerk alanındaki pirinç, ördek, balık sistemi yerel kültür ve sosyal değerler açısından da çok önemli bir yer tutar. Dong halkının
doğal kaynak yönetimini en etkin şekilde kullanmak için geliştirdiği bu sistem ekolojik olarak sürdürülebilir bir sistemdir. Pirinç verimini arttıran, aynı zamanda hayvansal protein sağlayan bu sistem geleneksel yöntemler ile ekolojik prensipleri birleştirmiş, ekonomik açıdan da verimli bir sistem yaratmıştır. Ancak ekonomik ve sosyal değişim yüzünden geleneksel değerlerin erozyonu bu etkili tarım sisteminin devamlılığını tehdit eden bir faktördür. Don halkının beslenmesinde pirinç çok önemli bir besin maddesi olsa da 200'den fazla bitki tarımsal biyolojik çeşitliliği temsil ederek bu sisteme dahil olmuştur. Aynı zamanda çeltik tarlalarındaki salyangoz, yılan balığı, lotus kökü gıda güvenliği açısından önemlidir. Buradaki pirinç, balık, ördek sistemi aynı zamanda pestisit kullanımını azaltan ve ekolojik sistem hizmetlerinin zenginliğinden dolayı ekonomik kaynakları sınırlı olan yöre halkının geçimliği için önemli ve etkin bir faktör olmuştur. Diğer önceliklere gelirsek eğer, tarımsal biyolojik çeşitliliğin yerel değerlerinin korunması için çok önemli. Pazar bazlı ya da sosyal teşvikler, yerel halkın kaynakları erişiminin sağlanması ve zaman içinde adaptasyon için çok önemli. Geleneksel bilgi çok hızlı bir şekilde kayboluyor. Bu kaybı önlemek için her seviyede eylem uygulamak, yerel toplumların kendi kaynakları çerçevesinde, resmi eğitim sistemleri içinde ve geleneksel bilginin entegre edileceği, gerekirse kendi ana dillerinde bu eğitimlerin verilmesi bu sistemlerin devamı için çok önemlidir. Tarımsal miras sistemlerini koruyan ve işleyen yerel halkın kaynaklara erişimlerini korumak için yasal sistemler çerçevesinde topluluk bazlı mülkiyet haklarını tanımak ve sosyal değerleri yansıtan sistemleri geliştirmek çok önemlidir. Meksika sisteminde bahsettiğim gibi Türkiye'de de bazı yerlerde oluşan ortak arazi kullanımı ya da bireysel mülkiyet hakkının ötesinde kişilerin beraber geliştirdikleri, toplulukların beraber geliştirdikleri erişim kuralları tarımsal mirasın devamı için son derece önemlidir. Türkiye toplam 6 adet tarımsal miras sistemi sunmuştur. Bu sistemlerin geliştirilmesi için Dünya Gıda ve Tarım Örgütü, Türkiye ve Azerbaycan özelinde 4 senelik bir kapasite geliştirme programına destek vermiştir. Türkiye'den önerilen tarımsal miras sistemleri Diyarbakır ilinde 3 sistem, geleneksel boyama ve dokuma sistemleri, Karacadağ pirinç üretim sistemleri ve geleneksel peynir üretimi. Kilis'te 2 sistem, Kilis Karası üzüm üretim sistemleri ve Kilis zeytin üretim sistemleri ve Mardin'de Sultan Şehmus incir üretim sistemleridir. Bunlar 2015 yılı Tarım Orman Bakanlığı'nın raporlarında ve 2017 Dünya Gıda ve Tarım Örgütü'nün raporlarında sunulmuştur. Henüz bunlar onaylanmamıştır. Karacadağ pirinci örneğinden bahsetmek istiyorum. Karacadağ pirinci bilinen çeltik tarımından farklı bir şekilde yapılır. Toprak işleme ve tavlama yapılmaz. Karık yöntemiyle Karacadağ'dan gelen kar suları ile sulama yapılır. Normalde 15 dereceden yüksek su ile sulanan çeltik, Karacadağ pirincinde ise 8 ile 10 derece daha soğuk bir suyla sulanır. Bu da pirincin lezzeti ve aromatik yapısını etkiler. Karacadağ pirinci yetiştirildiği coğrafi bölgeden dolayı taşlık alanda yapılır. Dolayısıyla üst üste ekim yapılamaz. 1 ile 6 yıl arasında tarla rotasyon şeklinde boş bırakılır. Bu da lezzet ve kalitesini etki eden bir unsurdur. Karacadağ pirinç hasadını çoğunlukla makineleşmenin olmadığı alanda orakla ve elle yapılır. Verim klasik çeltik tarımından düşüktür. Aynı zamanda yabani ot mücadelesi kimyasallarla yapıldığında hiçbir zaman fayda sağlamaz. Dolayısıyla ekolojik olarak bu sistemde mümkün olduğu kadar agroekolojik prensipleri entegre etmeye çalışır. Karacadağ pirinci içerdiği uçucu yağ asitleri nedeniyle aromatik özellik taşımaktadır. Ve bugün Güneydoğu Anadolu bölgesinin pirinç ihtiyacını büyük oranda karşılayan Karacadağ pirinci 50-60 bin dönümde üretilerek bölge ekonomisine önemli bir fayda sağlamaktadır. Tarihsel olarak kanıtlanmış ekolojik ve sosyal sürdürülebilirlik açısından önemli tarımsal miras sistemleri kuşaktan kuşağa gelen bilgi ve pratikler sayesinde ekonomik, sosyal ve ekolojik olarak sürdürülebilirliklerini kanıtlamışlardır.
Zaman içinde değişime adapte olma kapasitesine sahip bu sistemler, sosyal ve ekolojik sistemlerin uyumunu ve zaman içinde değişimini göstermesi açısından da bugün yaşadığımız iklim değişikliği ve çevresel tehditlere karşı modellerin geliştirilmesi açısından da önemli değerler sunmaktadır.